It's a damn shame. Run! See? No. I'm serious. Whoa! What the? Monster. Attention, army. This is. What? No. Nah, what? Hold up. Mitäs tegid praegu? Ma proovin lüüa teda. Mul jooks mäng kokku. Okei. Mulle aitab sellest. Ma võtan maha selle vitsi asja. See oli valus. Oota. Ma proovin. Ma olen väga rahul. Cavemen. Given, you know. God damn it, Bill! I hate hospitals. You're such a nerd. Sa lükkisid selle vee sisse poole. Cover me, gonna heal. Hold on. They didn't have electricity when I was born. Feelings. What? Oh, I'll still be here. What? Miks sa määrid ennast üle, see on piisavalt palju elus? Aitab sulle, sprendi pahel on see. Meil on probleem, ma leidsin tangi üles. Ette vahetlikult, näed vaata, kuidas ta tõmbleb seal auga. Miks sa tegid seda? Ma olin ja Mikkel muidu maas, mõtlesin, et mis keegi mind ei kuula. Mis asja, kus sa istuvad? Tagaruumis ma süstin adrenaliini. Mis asja sa teed seal? Ma süstin adrenaliini. Mis sa seal ruumis süstid? Muidu vaadatakse, et... Thank you.